اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه قولنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير ما أحييكم به تحية الإسلام وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا ببصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى حضرات النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وإلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين والتابعين وتابعيهم، وإلى جميع أولياء الله الصالحين والشهداء والعلماء والفقهاء والمحدثين، وإلى سائر مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأهل أسانيد سلسلتنا، وإلى أرواح أموات المسلمين وإخواننا الحاضرين والغائبين، خصوصا إلى أرواح الإمام الحافظ الشيخ ابن حجر العسقلاني رحمه الله، وإلى أرواح الشيخ محمد ابن نووي ابن عمر البنتاني رحمه الله. شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. سلام penonton yang baik hati, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung pengajian kitab Nasaihul Ibad karangan Syekh Muhammad Nawawi Ibn Umar Al-Bantani Al-Jawi, syarahkan kitab Al-Munabbihat Alal Isti'adat Liyawmil Ma'ad karangan Al-Imam Al-Hafiz Al-Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani. Nama itu ta'alluma wa ta'alim wa tazakura wa tazakir wa nafa wa lintifa wa lifadata wa listifada wa al-hatha ala tamasuki bi kitabillah wa sunatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه العلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات، أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات، أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. Kita masih berbicara dalam bab ثلاثي مقالات yang mempunyai tiga nasihat. Pada malam ini kita masuk pada makalah yang keempat. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال وعن عثمان رضي الله عنه daripada سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه berkata من ترك الدنيا أحبه الله تعالى. Sesiapa yang meninggalkan dunia, Allah akan mencintainya. ومن ترك الذنوب أحبه الملائكة. Sesiapa yang meninggalkan dosa, para malaikat akan mencintainya.
wa man hasama at-ta'ama 'anil muslimin wa man hasama at-ta'ama 'anil muslimin, sesiapa yang memutuskan sikap tamak kepada orang Islam, habbahul muslimun, orang Islam akan mencintainya. Inilah tiga nasihat daripada Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu, satu yang berkaitan dengan Allah, satu yang berkaitan dengan malaikat, satu yang berkaitan dengan manusia. Seolah-olah nasihat ini sangat lengkap sekali, merangkumi Allah Subhanahu wa taala, apa yang patut kita lakukan dan tanggungjawab kita terhadap Tuhan kita Allah, para malaikat, makhluk yang sangat hampir, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah, taat kepada Allah sentiasa. Dan kita tidak boleh lari daripada Allah, tidak boleh lari daripada malaikat. Pasti ada yang mencatat kebaikan dan malaikat yang mencatat keburukan. Dimanapun, selagi nyawa di kandung badan. Dan tidak boleh tidak untuk kita hidup dalam komuniti masyarakat. Sebab itu perlu kita tahu apa yang harus kita lakukan terhadap manusia. Ini Masya Allah nasihat yang sangat merangkumi daripada Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau khalifah yang ketiga dan mendapat gelaran Dhu An-Nuraini. Dhu An-Nuraini, Dhu yang mempunyai. An-Nuraini, dua cahaya. Mudhaf, mudhafun ilaih. Jadi, Dhu yang mempunyai An-Nuraini, dua cahaya. Kenapa? Sebab beliau berkahwin dengan dua orang anak Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Yang pertama sekali, Sayyidatina Ruqayyah. Kalau sebahagian orang Arab, mereka ketika menyebut qaf, dia jadi ga, jadi Rugayyah. Yani jadi Ruqayyah. Asalnya Ruqayyah jadi Rugayyah. Sebab itu di dalam marga Ahlul Bait ada yang bermarga As-Saqaf. Tetapi sebahagian orang Arab menyebutnya dengan As-Saqaf. Jadi qaf tu menjadi ga, jadi As-Saqaf. Al-Faqir menjadi Al-Fagir. Jadi qaf tu jadi ga. Begitu sebutan dan ada perbahasan di kalangan ulama, hatta dalam pembacaan qafiyah itu di dalam Al-Quran, dalam pembacaan dalam solat, apa hukumnya. Setelah kematian Sayyidatina Ruqayyah dalam perang Badar, lalu Sayyidina Uthman jadi Dhu yang mempunyai An-Nuraini, dua cahaya. Kenapa? Sebab beliau berkahwin dengan dua orang anak Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Yang pertama sekali, Sayyidatina Ruqayyah. Kalau sebahagian orang Arab, mereka ketika menyebut qaf, dia jadi ga, jadi Rugayyah. Ini jadi Ruqayyah. Asalnya Ruqayyah jadi Rugayyah. Sebab itu di dalam marga Ahlul Bait ada yang bermarga As-Saqaf. Tetapi sebahagian orang Arab menyebutnya dengan As-Saqaf. Jadi qaf tu menjadi ga, jadi As-Saqaf. Al-Faqir menjadi Al-Fagir. Jadi qaf tu jadi ga. Begitu sebutan dan ada perbahasan di kalangan ulama, hatta dalam pembacaan qafiyah itu di dalam Al-Quran, dalam pembacaan, dalam solat, apa hukumnya. Setelah kematian Sayyidatina Ruqayyah dalam perang Badar, lalu Sayyidina Uthman bin Affan mengahwini Sayyidatina Ummu Kalthum. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa sallam pernah menyebutkan, kalau ada lagi yang ketiga, saya akan kahwinkan juga dengan Sayyidina Uthman bin Affan. Ini suatu pengiktirafan, pengakuan daripada Sayyidul Wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam terhadap keimanan, akhlak, peribadi,
Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Beliau mengatakan, sesiapa yang meninggalkan dunia, maksud meninggalkan dunia bukan secara totally, menggunakan dunia untuk akhirat, tetapi bermuamalah dengan cara yang benar dengan dunia, iaitu dengan sedikit kenyang. Kenyang di sini diterjemahkan juga, dipahami juga dengan sedikit kemewahan. Walaupun mewah, tetapi tahu mewah itu kalau dibandingkan dengan syurga, tidak ada apa-apa nilainya. Maksud, menyedikitkan kemewahan itu. Takut-takut tenggelam dalam kemewahan. Begitu juga dengan sedikit makan dan tidak suka dengan pujian. Tidak mengapa, kita sudah bicarakan dahulu, kalau orang memuji, silakan, tetapi jangan tenggelam dalam pujian. Sebab kita tahu kekurangan yang ada pada diri. Allah akan mencintainya. Kenapa? Kerana dia meninggalkan riak. Orang yang dipuji itu mudah kena penyakit riak. Orang yang mewah itu mudah kena penyakit angkuh, tafakhur. Sebab dipuji oleh orang, dia tafakhur. Dia adik-beradik dengan sombong juga. Dia rasa angkuh, hebat. Kalau dia makan banyak, dia rasa macam dapat menikmati sesuatu yang lazat dalam dunia ini. Bila sudah terkumpul, satu, kemewahan. Dua, kekenyangan. Yang ketiga, pujian daripada orang lain. Maka ini boleh menyebabkan seseorang itu terkumpul kebinasaan. Pada dirinya akan menyebabkan kebinasaan-kebinasaan, sifat-sifat buruk, madmumah yang lain. Orang yang meninggalkan dunia, maksud bukan meninggal secara total, digunakan dunia untuk berbuat amal, menumpukan pada akhirat, maka dia boleh menumpukan untuk berbuat akhirat, kepada akhirat. Gitu. Jadi, selama dia hidup, seperti yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala alaih, ketika orang itu bangkit daripada tidurnya, bermaksud bangun daripada tidur, lalu mengucapkan, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Rasulullah SAW menyebutkan, Adnaumu akhul maut. Tidur itu saudara pada kematian. Kalau nak lihat bagaimana bentuk kematian, tengoklah tidur. Sebab ketika tidur, kita tak ingat apa dan tak tahu apa pun. Masya Allah, tabarakallah. Itu gambaran kematian. Bangkit, itu gambaran kehidupan dan gambaran nanti akan bangkit semula daripada kubur. Nah, atas nama kebangkitan. Yaumul Ba'ath. Hari kebangkitan daripada kubur ataupun daripada alam barzakh masing-masing, walaupun mungkin orang itu tidak ada kubur. Kerana itu modal, kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Ketika kita bangkit daripada tidur, itu tanda kita banyak dosa lagi. Sehingga Allah bagi peluang lagi untuk kita koreksi diri, bertaubat pada Allah, gunakan modal itu untuk memperbanyakkan amalan kebaikan, amalan salih, taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Umur itu modal. Kesihatan itu modal. Masa lapang itu modal. Gunakan modal ini untuk kita meraih keuntungan dengan jalan kita berbuat amal kebaikan. Dan amal kebaikan itu, yang namanya amal soleh itu, sangat luas sekali. Sehingga di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala rahmatan alaih membicarakan, yang dinamakan hidayah itu ada bidayah permulaan dan ada nihayahnya, pengakhirannya itu. Untuk permulaan ini kena selesaikan taat yang zahir dan juga taat yang batin. Taat yang zahir, taat yang zahir buat apa yang disuruh oleh Allah. Taat yang zahir juga taat buat, iaitu buat apa yang disuruh oleh Allah. Taat yang zahir juga taat dari segi tinggal apa yang dilarang oleh Allah. Jadi bidayah itu hidayah, nak mencapai kepada nihayah, pengakhiran kepada hidayah, dia kena ada permulaan. Permulaannya adalah taat, taqwa yang awal itulah taat. Apa dia taat? Taat buat, taat tinggal. Taat buat yang zahir, solat, zakat, puasa, haji, tolong orang,
Taat yang batin hati kita ini, ya. Maksudnya taat tinggalkan yang zahir, jangan mengumpat orang, jangan. Tapi ada juga taat yang batin, dari segi batin, ikhlas dan sebagainya. Dan taat yang batin, taat tinggalkan yang batin, maksud penyakit hati itu. Nanti kita akan bicarakan panjang, insyaAllah dalam pengajian kitab Hidayatul Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin dalam daurah yang bermula minggu hadapan insyaAllah. Baik, dunia ini jangan ditinggalkan. Sebab kita akan gunakan dunia ini sebagai modal untuk kita meraih tempat di hari akhirat. Kerana dunia ini tempat beramal untuk akhirat. Kebun kepada akhirat dunia ini. Kebun itu hendaklah ditanam supaya nanti dapat hasil mahsul untuk dimakan dan dimanfaatkan di hari hadapan, hari muka. Begitu juga. Beramal sekarang di dunia ini dengan taat. Taat apa? Taat buat yang zahir. Taat tinggal yang zahir. Kemudian hendaklah kita buat taat juga, taat yang batin. Kemudian taat tinggalkan yang batin juga, penyakit hati dan sebagainya. Jadi supaya nanti bila kita meninggal, maka itulah akhirat bagi kita. Akhirat yang awal. Nah, setiap orang yang meninggal dunia itu akhirat bagi dia. Jadi akhirat yang kecil namanya. Jadi akhirat yang besar nanti bila dibangkitkan oleh Allah menuju kepada mahsyar. Dapat hasil di akhirat atas amal di dunia ini. Orang yang tidak menanam di dunia bagaimana nak mendapat hasil di akhirat. Begitu juga. Orang yang biarkan kebunnya itu kosong, tidak tertanam, malah tidak terjaga, bagaimana nak mendapat hasil mahsulnya. Begitulah orang yang beramal di dunia ini baru dapat hasil di akhirat. Kalau tidak, tidak akan dapat. Dunia tempat menyediakan bekalan untuk perjalanan yang sangat panjang ke negeri akhirat. Yaitu bermula dengan alam kubur, barzakh, kemudian akhirat yang tidak ada penghujungnya. Orang yang lalai, namanya maghrur di dunia ini, dilalaikan dengan segala keseronokan. Lalu dia lupa perjalanan ke akhirat. Perumpamaannya seorang yang bermusafir bersama orang ramai di dalam hutan. Dilihatnya buah-buahan yang masak ranum, lalu dia makan dengan selera. Orang ajak dia, jomlah kita pergi, tunggu saat. Masih banyak lagi nak kena perhabis. Akhirnya dia tertinggal daripada rombongan tadi. Orang dah tak boleh tunggu dah, lama sangat. Lalah dia tinggal seorang. Makanan pun tak habis. Dia pun cuba nak kejar. Akhirnya sesat. Last diterkam oleh binatang buas. Meninggal dalam kebun itu. Begitulah dia. Orang yang meninggal dalam dunia ini dalam keadaan tidak sempat bertaubat kepada Allah SWT. Ataupun kalau sempat bertaubat pun mungkin tidak berbuat amal yang banyak. Itulah yang dikatakan sebagai meninggalkan dunia tadi. Baik. Sesiapa yang meninggalkan dosa, maka para malaikat mencintainya. Tadi Allah mencintainya. Ini malaikat pula mencintainya. Kenapa? Sebab ada malaikat yang tugasnya mencatat keburukan ataupun dosa kesalahan. Maka dia tidak melelahkan, memenatkan malaikat yang akan sibuk menulis kejahatannya saja. Kalau dia selalu buat maksiat, dapatlah tenang, malaikat itu tidak menulis lagi. Sebab dosa itu seperti najis. Kerana siapa yang tak yang suka dengan najis? Begitu juga lah para malaikat. Sebab menulis sesuatu yang buruk itu adalah suatu keburuk, suatu yang tidak elok. Nah, walaupun tugas malaikat itu ditugaskan sebegitu, tetapi penulis yang tidak elok, maka kita pun rasa tak seronok juga. Banding kalau kita mencatat ataupun menulis sesuatu yang membahagiakan, pahala, kebaikan, keuntungan dan sebagainya. Karena itu malaikat, ada sebahagian orang yang arif billah bertanya, macam mana malaikat tahu itu dosa, itu pahala? Sebahagian mereka mengatakan kerana bau. Orang yang berbuat dosa itu, baunya itu tidak elok. Wallahu a'lam, sebahagian mengatakan begitu.
Sebab malaikat itu akan dikurniakan oleh Allah pengetahuan. Bahasa apa orang itu bicarakan. Lalu dengan bahasa itu dia berkata yang baik ataupun berkata yang buruk. Dengan mana? Dengan apa dia tahu keburukan itu? Sebahagian mengatakan kerana bau tadi itu. Wallahu a'lam bishawab. Ala kulli hal, mereka tahu itu adalah baik, itu adalah buruk. Mudah-mudahan penuh buku amalan catatan kita dengan amalan yang baik-baik, insyaAllah. Sesiapa yang memutuskan sikap tamak daripada orang Islam, tamak rasa tak puas, tak cukup, maka orang Islam akan mencintainya. Kerana tamak membawa kepada perbuatan buruk yang lain seperti mencuri, sebab dia tak rasa cukup, menipu, tak rasa cukup, dan lain-lain. Yang melibatkan harta dan hak orang lain pula diambilnya, dianiayainya dan sebagainya. Tuan-tuan, kalau slide saya yang ada tulis PETN itu daripada saya, ya, bukan daripada pengarang kitab ini. Nah, jadi yang itu saya tambah. Itu maksudnya penterjemah saya lah. Jadi itu yang supaya tuan-tuan bila tengok dalam kitab tak ada pun poin ini, Ustaz. Ya, betul. Sebab itu saya letak dalam kurungan tu itu maksudnya penterjemah. Hadirin, para ulama sufi mengatakan tamak itu sesuai dengan keadaan hurufnya. Tamak itu terhasil daripada tiga huruf. Ta, mim, ain. Tama'un. Semua hurufnya berlubang. Ta, lubang. Mim, berlubang. Ain, berlubang. Sesuatu yang berlubang tidak akan pernah penuh. Kalau gelas ada bawahnya lubang ataupun bocor, bubuhlah banyak mana air, tak akan penuh. Begitu juga bekas-bekas yang lain. Sebab ada lubang tadi itu. Sebab itulah orang jiwanya ada tamak, dia seperti tak puas. Dari segi harta, dari segi pujian, dari segi makanan, dari segi kehidupan. Hatta kalau dibagikan emas satu lembah, lembah tu kan besar. Klang Valley kan, Valley tu kan besar. Emas selembah itu kan banyak, tak terkira tu. Berapa ribu keturunan nak habis makan tu. Tak, manusia yang tamak nak lagi. Satu lagi wadi ataupun lembah yang emas juga. Malah dalam riwayat yang lain, nak satu lagi. Tiga lembah. Walah tak habis makan, kata orang. Itulah dia sikap. Nah, sebab itu diperingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, "Law anna li ibni Adam wadiyan min dhahab," sekiranya seorang anak Adam memiliki satu lembah emas, "ahabba an yakuna lahu wadiyan," dia inginkan memiliki dua lembah lain. Maksud satu lembah ni, satu lembah lagi, dua lembah emas semuanya. وَلَيَّمْلَأَ فَاهُ إِلَّا تُرَى, dan tidak akan memenuhi mulutnya, tak akan merasa pernah rasa puas sekali-kali. Lan itu lil abad, selain tanah, iaitu bila meninggal dunia nanti barulah rasa cukup. Itu pun dipertanggungjawabkan atas ketamakannya tadi. وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَنْ تَابُ, dan Allah menerima taubat sesiapa yang bertaubat, kalau sempat bertaubat. Kalau tidak, ia akan disiksa oleh Allah Azza wa Jalla. Dalam hadis yang lain, daripada Sayyidina Abbas ibn Sahal ibn Sa'ad mengatakan, "Sami'tu bin Zubairi alal mimbar bi Makkah fi khutbatihi yaqul," aku mendengar Abdullah ibn Zubair, iaitu Ibn Zubair, berkata di Makkah di atas mimbar, Sayyidina Abdullah bin Zubair pernah minum darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sebahagian perkara yang dibincangkan ulama, perbuatan para sahabat yang pada asalnya memang haram. Minum darah itu kan tak boleh. Jadi dia minum darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berbekam dan Nabi suruh buang. Nabi suruh tanam. Lalu apa yang berlaku? Beliau nak ambil barakah, dia minumnya darah Nabi. Lalu dia minumnya. Nabi katakan, kamu pergi tempat yang jauh, tanamkan. Dia kata,
Dan ketika Sayyidina Ibnu Zubair datang, "Ya Ibnu Zubair, apakah kamu lakukan?" "Na'am, sudah tanam." Tapi bahasa kiasan. "Wala'allaka syaribta." Mungkin kamu minum kot. Nah, itu mukjizat Nabi ya. Ya, beliau minum. Dan Masya Allah, tabarakallah, Nabi mengatakan bahawa perutnya tidak akan sakit selama-lamanya. Dalam riwayat yang lain, daging yang ada padanya darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan terkena api neraka. Perkara yang sama berlaku kepada sahabat Nabi Sayyidina Malik ibn Sinan, juga minum darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dibahaskan oleh ulama, walaupun pada asalnya darah itu adalah haram, tetapi darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang special, dikecualikan. Beliaulah yang bernama Ibnu Zubair, Abdullah bin Zubair. Di Makkah berkhutbah di atas mimbar, apa kata beliau? "Ya ayuhan nas, wahai manusia, innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi baraka wa sallam kana yaqul." Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Law anna bani Adam u'tiya wadiyan mala'an min dhahabin." Sekiranya anak Adam, manusia, diberikan satu lembah penuh dengan emas, "Ahabba ilaihi thaniya," dia akan menginginkan memiliki lembah yang kedua yang penuh dengan emas juga. "Walau u'tiya thaniyan," sekiranya dia diberikan yang kedua, lembah tu dibagi je dua lembah emas penuh. "Ahabba ilaihi thalitha," dia inginkan lembah yang ketiga emas juga penuh. "Wala yasuddu jawfa bani adama illa turab," tidak ada yang dapat menghalang isi perutnya selain tanah, maksud meninggal dunia. "Wa yatubu Allahu ala man tab," Allah menerima taubat sesiapa yang bertaubat. Mudah-mudahan sempat bertaubat. Kalau tidak, pengakhirannya sangat tidak elok. Sebab itu, jangan tamak. Qanaah, cukup apa yang ada, itu akan menjadikan orang itu orang yang sangat bahagia. Kalau dia melihat dalam bab ilmu, melihat pada suatu yang tinggi, sudah kita bicarakan. Maksud, ilmu agamanya dilihat orang yang tinggi. Seperti mana Imam Ahmad bin Hanbal melihat keilmuan, ketawadukan, kewarakan gurunya Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Tapi dalam bab dunia, kita lihat orang yang tidak berkemampuan daripada kita. Dari segi harta, penghidupan, dari segi peluang dalam kehidupan, dari segi nama, dari segi mudah dalam urusan, syukur. Kita lihat orang yang agak tidak berkemampuan, agak payah mengendalikan sesuatu urusan, supaya kita rasa syukur. Tapi jangan diremehkan. Nah, jadi karena itu, kita bersyukur atas apa yang ada sekarang, bukanlah bermakna kita berhenti di tahap ini saja, tak, majukan diri, supaya kita dapat memajukan keluarga, masyarakat, menolong agama kita. Tetapi ketika kita berusaha di tahap itu sahaja yang diberikan oleh Allah, alhamdulillah, syukur. Tapi terus lagi berusaha. Begitu. Yang namanya qana'ah, iaitu merasa cukup apa yang ada, bukanlah bermakna berhenti di situ saja. Tidak. Ketika sudah berusaha mendapat apa yang diberikan oleh Allah, alhamdulillah, supaya tidak sombong pada orang lain. Mengetahui hikmah di sebalik pemberian dan pembahagian al-bismah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Takut nanti kalau dibagi lebih, kita sombong, tak sedar diri, sibuk, sehingga tidak dapat bukan ibadah pada Allah Subhanahu. InsyaAllah kita akan sambung makalah yang seterusnya pada malam esok. Apa yang disebutkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karamallahu wajah, insyaAllah. Ya Rabbana a'tarafna bi annana a'tarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alayna tawbah taghsil li kulli hawbah
واصل لنا العورات وامن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والاهل والاخوان وسائر الخلان وكل ذي محبه او جيره او صحبه والمسلمين اجمع امين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله والصحب عداد تش السحب والحمد للإله في البدء والتناهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.